Phai tangnai hati rogono hakotoni rasakhor New Delhi wo sengjak naitongkha G-20 ni panda. A panda Phai manjana bagai Bharat hakotor Phai tongkha Markin President Joe Biden, France ni President Emmanuel Macron, Canada ni Prime Minister Justin Trudeau te Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina. Fia simi panda ya G-20 panda ni kwchar majar kwbangma hakotoni simi phaijak kusuk thaini adongsong bai kwkrok bo sanai hakotoni montri bokhorok Narendra Modi. 26 salni 7 September salmaribo Bharat hakotor Phai tongkha Markin President Joe Biden. 8 September salmari eba fasalo achuklaimung khlainai montri bokhorok Modi. G-20 panda paimani ulo kokti salo France ni President Emmanuel Macron bai no achuklaimung khlainai bo. Te khaksa phachingke Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina bai achuklaimung khlainai hwnai saka montri bokhorok Narendra Modi. BRICS submito a kaini hakotoni adong bai kok sapano mungsa bo samungno tuye kok salai kebo bai. Te tabuk G-20 panda bo achuklaimung khlainai Bharati montri bokhorok Narendra Modi te Bangladesh ni montri bokhorok Sheikh Hasina. Bureau report bokhorok.